toujours été toute petite dans un monde si vaste. J'entends la vie s'agiter autour de moi, le bruit des uns, des autres, le brouhaha des existences enveloppe le temps de quelques soirées et me laisse en solitude. J'ai toujours été frêle, dans un monde qui adore prendre la parole. J'écoute, je souris, je suis d'accord ou pas, mais je ne dis rien. Je traverse tout cela. Et puis un jour, je sentis dans mon ventre que je portais un enfant. Ça change tout. Je deviens magique. Je ne dis rien à personne. C'est effrayant et enivrant à la fois. Lorsque j'arriverai à terme, il s'ouvrira comme au premier matin. Pour l'heure, je laisse monter en moi des sensations que je ne connais pas. Je dois manger pour deux, penser pour deux, me faire à cette existence intérieure. Mon centre de gravité se déplace, je me creuse le bas des reins, je marche avec des lenteurs nouvelles. Je marche comme une reine fatiguée. Je suis fragile et intouchable à la fois. Pourtant, personne ne remarque ces changements. Personne ne me regarde. Je suis la seule à savoir. C'est beau. C'est vertigineux. Et je dois être fort pour ne pas me perdre dans ce ravissement de faux. Je m'appelle Christina. Tous les matins, je me lève à 7h12. Je mets mon réveil à 12 pour être sûr d'être debout à 15. Je pourrais le mettre à 15, mais ça veut dire d'être dans le salle de bain au 16 ou 17, et ça ne me plaît pas. 12, c'est bien. Ça veut dire 15 dans le salle de bain et je jusqu'à 30 pour prendre ma douche. Ensuite, café, radio, tartine, taillot, coup de pain, faute de temps. À 7h50, je suis dehors. Arrivé au bureau à 8h40. Et chaque matin, quand je passe la double porte vitrée de l'entrée et je salue le gardien de l'accueil, je me dis avec une sorte de sourire intérieur. C'est bien, Christina. Tu fais ta part et le monde te remercie d'être debout à 7h12. La fatigue, ce n'est pas de les soigner. La fatigue, c'est de les voir arriver comme au premier jour. Angoisse, maux de ventre, céphalée. Vous pouvez me prescrire quelque chose, docteur? J'ai une réunion importante demain. Nausées, eczéma, tout recommence, tout continue. Ils disent diarrhée, insomnie, ils disent migraine, au lieu de dire je souffre. Ça fait partie de la lenteur des choses, de leur pudeur. Le temps de décroiser, recroiser les jambes, le temps de tousser un peu. Ils disent j'ai des vertiges, je dors mal, ou trop peu, vue qui baisse, élancement dans le dos, hémorroïdes, démangeaisons, plaques rouges. C'est leur âme, sur leur peau là, la plus parfaite image de leur âme. Je dois toujours avoir l'air calme. Je leur laisse le temps de se déshabiller, ceinture qui glisse, bretelles de soutien-gorge. Le monde défile dans mon bureau. Et personne ne crie. Personne, jamais, ne m'a dit « J'ai peur, docteur. Je suis mort de peur. » Alors qu'ils ne viennent que pour cela. Mais ils se rhabillent, se recomposent une figure, me payent et sortent, traversant la salle d'attente d'un pas sûr comme s'ils n'étaient venus que pour me dire « Bonjour. » Je suis petite. La vie n'a pas encore commencé pour moi. Je sais comment les hommes me regardent et ce n'est pas de cette manière que j'aimerais qu'ils le fassent. J'entends les mots qu'ils utilisent quand ils s'adressent à moi. Je suis invisible, négligeable. Et si leur regard tombe sur moi, ils glissent sans curiosité. Et pourtant, s'ils savaient, j'ai des pensées. Chaque homme qui passe me donne envie de me lécher les doigts. Et mon corps s'humidifie en secret. Et personne ne le sait. J'attends mon tour. Et je m'accroche à l'idée qu'un jour, enfin, mon tour viendra. Mais comme c'est long d'attendre, comme c'est long de n'être rien pour personne.
Et puis soudain, quelque chose craque. Le monde fait un bruit nouveau. Il s'est passé quelque chose. Nous sentons dans nos corps. Dans la vibration de l'air, C'est comme si le monde avait été heurté. Qu'est-ce que c'est? Personne ne sait. est-ce que ça va se reproduire? La peur nous gagne. Nous regardons le ciel. Le réflexe des peuples inquiets. Nous posons la main sur le sol, mais nous ne sentons rien. Et pourtant, c'est là. C'est là. Une peur animale monte en moi. C'est comme si ce qui venait d'apparaître était là pour me nuire, rien que pour me nuire. Alors j'ouvre la bouche, les jambes un peu écartées, comme pour perdre les os. J'ouvre la bouche et tout se déchire dans la stupeur et l'effort. Chacun d'entre nous se souvient de l'endroit où il était, lorsque cela a été annoncé. La nouvelle a coupé le temps en deux. Et nos vies aussi. Nous sommes rapprochés des écrans, des radios, comme des insectes curieux. Nous avons interrogé nos téléphones et ils tous disaient la même chose. Ceux qui étaient au travail, Ceux qui étaient entre amis. ceux qui n'y ont pas cru et haussaient les épaules. Nous tous, d'un bout à l'autre du monde. Avec cette nouvelle planétaire qui tombait sur nous comme un rideau voilant tout en quelques secondes. La fin du monde? La fin du monde. C'est ce mot qui est repris de bouche en bouche. Et nous en sommes stupéfaits. La fin du monde. La fin du monde. Pas seulement la fin de notre société, non. Fin du monde. La fin de la longue histoire des siècles qui lui ont précédé. Mais comment cela est-ce possible? Je lève mes yeux, tous mes collègues sur mes mobiles, bouche bée, comme des enfants inquiets. Je ne sais plus quoi dire, quoi penser, et pourtant là, dans ces minutes d'arrêt et de vertige, au fond de moi, il y a, comment le dire, un soulagement. Je ne le comprends pas, mais je le sens, un soulagement. Et cela me sidère presque autant que la nouvelle elle-même, parce que c'est comme si j'attendais cet instant depuis toujours. Je tremble autour de moi et j'ai toujours rien vécu. Alors je sors. Tant pis pour la patience. Tant pis pour la pudeur et pour mon innocence, je sors. Nous écoutons les informations. Échangeons ce que nous savons. Nous attendons de nouvelles déclarations qui ne viennent pas. Nous cherchons des voix rassurantes. Des avis contraires. Mais nous n'en trouvons pas. Nos dirigeants se taisent. Nos scientifiques aussi. Il n'y a rien à dire. Rien à faire. Nous devons juste laisser cette idée faire son chemin en nous. Mais Cela nous plonge dans un état de tétanie. Nous regardons sans cesse les mêmes images. Réécoutons sans cesse les mêmes commentaires. nous espérons qu'ils en disent plus. On finit par démentir. Mais personne ne parle. Personne n'annonce rien. Et nous restons là, incertains. Comme au bord du précipice, avec pour seule compagnie. L'inquiétude. Tous les patients que je vois ce jour-là me posent la même question. Vous y croyez? Oui, comme si mon avis était plus pertinent que celui des autres. Comme si j'avais refait moi-même les calculs et pouvais démentir les annonces. Ce qui s'impose à nous en ce jour, c'est la peur. La nuit tombe. Elle ressemble à toutes celles qui précèdent. Et qui peut dormir? Nous cherchons le sommeil et ne le trouvons pas. Nous nous agitons. Allumons la lumière. Nous retournons. Nous pleurons parfois. Nous sentons que ce qui vient est une épreuve, mais personne n'en comprend la nature et Peut-être est cela qui nous fait le plus trembler. Moi, je ne tremble pas. Je n'ai pas le droit. Je pense à toi, mon fils. Car oui, j'ai décidé que tu serais un fils. Je pense à toi et je te fais une promesse. Dans cette nuit où tout le monde tremble, je te le dis, tu naîtras. Petit matin, dans le ciel de l'aube, un nuage détournant apparaît. Tout le monde croit qu'il va danser dans le ciel et faire des volutes étranges, mais les oiseaux se mettent à tourner sur eux-mêmes comme une colonne vivante, puis s'entre-dévorent dans un vrombissement de carnage. ça commence là. Nous ne pouvons plus en douter, nos visages se creusent. Le même jour, des dizaines de chats errants se jettent sous les pare-chocs des voitures. Une sorte d'agitation fébrile parcourt le monde animal. Est-ce qu'ils savent eux aussi? Est-ce qu'ils sentent dans leur corps ce que nous avons compris par nos calculs?
Tout devient nerveux. Les chiens gémissent, tournent comme des pousses sur eux-mêmes en essayant d'attraper leur queue. La lumière de cette journée est étrange, tantôt irradiante, tantôt voilée. Parfois, les nuages s'embrassent de lueurs rouges. Parfois, ils semblent si sombres et si lourds qu'ils semblent sur le point de s'écraser sur nous. La peur monte, le monde tremble. Une chose devient sûre, nous le sentons, c'est la fin du monde. Le nombre d'hallucinés qui hurlent dans les rues ne cesse d'augmenter. Ils nous exhortent à nous repentir, à nous laver de nos fautes par des actes de contrition, à implorer la clémence du ciel à genoux. La pression monte. Sur les chaînes de télévision de tous les pays, l'agitation est à son comble. Les hommes, de plus en plus souvent, se dénudent dans les jardins et se mettent à danser. Les églises, les synagogues, les mosquées se remplissent comme de cargos avant le départ. On ne fait plus la différence entre le jour et la nuit. Et puis un jour, 5 grands scientifiques, prix Nobel de physique, déclarent devant les caméras ébahies qu'ils sont en mesure d'annoncer l'heure et le jour exact. Le 17 août à 17h58. Je m'attendais à ce qu'il se rue chez moi, à ce que tous les médecins et toutes les infirmières soient harcelés, à ce que les hôpitaux soient pris d'assaut, à ce que le monde entier veuille s'assommer d'anxiolytiques. Mais non, rien. Un grand silence. Et maintenant, que peut-on faire? La certitude de notre fin valait tout le reste. Nous nous regardons les uns les autres. Nous essayons ensemble de déterminer ce qui a encore du sens et ce qui n'en a plus, mais sans y parvenir. Car tout se trouble, tout se mêle, et nous laisse hériter. Ma vie ne me ressemble pas, ne m'a jamais ressemblé, je le sais depuis toujours. Je vis depuis des années avec la sensation que je ne suis pas ce que je mérite. Je méprise la grisaille qui m'entoure. Je méprise la lâcheté qui me fait m'en accommoder. Je tiens parce que je continue à caresser l'idée que j'ai rendez-vous avec mieux, que mon heure va venir. C'est ce que je me dis depuis toujours, que je finirai par étonner le monde. Et maintenant, tout peut s'arrêter. Et je découvre avec stupeur que je n'aurai pas le temps de surprendre qui que ce soit. Tu as dit, c'est au-dessus de mes forces. Tu parlais de moi, de notre vie, de ce temps qu'il nous restait. Tu as dit, pour le peu qu'il me reste, je préfère s'enfuir ta phrase. C'est pour dire l'appel d'air sacré en toi. Et tu es parti, soulagé du parvenir. Tu as craché sur moi, sur nous, sur tout, sur chaque instant passé. Je te revois maintenant, dans nos souvenirs communs. Tu ne souriais pas, tu serrais les dents, tu n'étais pas heureuse, tu attendais, jusqu'à ce jour où tu as enfin dit, c'est au-dessus de mes forces, et où tu es parti. Je reste là, moi, et le vide que laisse ton départ, je le sens, va me dévaster. Tout ce temps, ce long temps qui s'ouvre, je vais pouvoir boire. Plus rien ne peut m'empêcher de boire. C'est ce que je faisais avant, mais je faisais de nuit. Je marche. Je suis bien. Maintenant, quand je vais d'un bar à l'autre, il n'y a plus de jugement. Voulez-vous boire avec moi? Ils en ont beaucoup à dire oui. Certains m'embrassent ou me mettent la main là. Ils veulent. Je suis bien. Le monde ne me regarde plus d'un air approbateur. Pour la première fois, je arrive de toucher du doigt l'instant. Vous me comprenez? Vous ne racontez pas? Vous en avez. Ça ne fait rien. D'autres parce qu'ils ont envie de parler, je suis bien! Le regard des hommes ne me fait plus mal, je bois et le monde entier a envie de s'asseoir avec moi! Je regarde mon ventre. Qu'est-ce qu'il me reste maintenant? Accoucher? Pour nourrir le mort? Je ne laisserai pas la vie se finir avant d'avoir commencé. Moi aussi je veux
pense pas à vous qui vivez, entouré, m'agrippé parfois par la manche pour me faire danser. N'écoutez pas. Je connais votre peur. C'est la même que la mienne. Non, je pense aux morts. Eux aussi s'agitent. Vous ne les entendez pas? Ils appellent. Vous voulez savoir ce qu'il se passe? Ne criez pas! Je vous entends, moi! Je viens au cimetière. Je vous dirai tout. L'un et l'autre. Tous les deux. On s'était dit, on partira ensemble. Ça nous a tout de suite plu comme idée. Plier bagages, rideau, et personne pour pleurer derrière. Le silence, simplement. Le silence, c'est bien ça. On ne traînera pas nos vies comme de vieilles bêtes fatiguées. Puis, ils ont annoncé la date. C'était étrange. J'avoue, ça m'a un peu fléfonché au début. Ça va aller. C'est juste que ça paraissait tôt tout à coup. En même temps, tout le monde n'a pas la chance d'avoir la fin du monde comme date butoir. Il a dit ça comme une boutade. Ça m'a fait rire. Oui. Et c'est là que tu t'es reprise. Tu te souviens ce que je t'ai dit? On le fera avant. Juste avant. avant. Que ce soit nous qui tuons le monde. Pour qu'on le quitte comme on l'a aimé. Ça a été toujours heureux. Il y avait de la peur, bien sûr, mais quelque chose d'autre aussi. Comme une envie. Les gens s'embrassaient, prenaient le temps de faire ce qu'ils n'avaient jamais eu le temps de faire. Les jeunes dansaient sur le trottoir. C'était drôle et touchant à la fois. Ça va? Tu vas tenir? Ça va, merci. C'était beau, tu sais. Une vie entière à tes côtés. Personne ne m'attend plus nulle part. Les patients que je pourrais encore recevoir n'auront pas le temps de guérir alors que je me lève. Je quitte mon bureau sans me soucier de ce que je laisse derrière moi. Nous sommes des milliers, dans le monde entier, à quitter nos appartements et à marcher le nez au ciel. Certains s'étreignent, d'autres se dénudent et courent sur les avenues. Il n'y a plus de pudeur, plus de timidité. C'est beau, et tout va finir. Je dois rester calme. Ne pas avoir peur. Tant pis, s'il manquerait à ce tort, je ferai mon travail jusqu'au bout. J'ai veillé sur cette vie qui était en moi et grossissait chaque jour, et je continuerai à le faire. Rien ne m'empêchera. Si le monde doit s'écrouler, il attendra que mon fils soit né. Je n'ai plus le temps d'attendre. Je n'ai plus le temps de caresser mon ventre, ni de rêver à ce que sera demain. Il faut que tout aille vite. Alors je lui dis, dépêche-toi, fils. Grandis et sors, car le monde meurt ici, et tu dois vivre. Elle est devant moi, le visage décomposé. Je lui parle. Devriez vous asseoir? Je ne sais pas quoi dire d'autre. Je pense que c'est absurde d'être enceinte en pareil moment, mais je ne lui dis pas, je me tais. Je m'assois à ses côtés. Nous respirons ensemble, et tout s'agite autour de nous. Vous pensez qu'il sent que sa mère tremble? Vous êtes en colère? Non, c'est de la colère. Le pouls est bon, respirez calmement. Qu'est-ce que je vais lui dire, moi, lorsqu'il me demandera pourquoi tout a fini avant moi? Je peux rester avec vous si vous voulez. Il a le droit de voir le monde, n'est-ce pas? Juste le voir, ne serait-ce qu'une minute. Il a le droit de naître. Je veux le tenir dans mes bras, moi, et que nos regards se croisent. Vous êtes toute pâle, vous êtes sûre que ça va? Oui, oui, c'est de la colère qui monte. C'est bien, c'est elle qu'il me faut. Vous n'imaginez pas ce que je peux faire avec de la colère. Restez avec moi. Je suis là. Je sens que ça vient. Les contractions sont de moins en moins espacées et de plus en plus fortes. J'ai mal. Le pouls s'emballe.
fils! Sors! Vite! Dépêche-toi! Le monde n'a pas le droit de nous voler ta naissance! Je l'ai décidé! Nicolette te portera! C'est elle qui te baptisera, mon fils! Viens! Obéis à ma voix! Tu n'as plus le temps d'être un nourrisson! Il te faut faire plus vite que cela! Tu dois naître grand! Ma voix t'entoure et te guide! Je te baptise de ma rage et de l'urgence qui nous entoure. Tu es pressé de vivre et moi de te connaître. Je ne faiblis pas, c'est la dernière contraction. Ça y est, tu nais, mon fils. Tu nais, regarde, tu es grand déjà, tu nais. Il naît! Stupéfaction! C'est un homme entier! Mais avec un corps qui n'est plus celui d'un enfant! Va! Ouh! Dépêche-toi! Avant que tout ne disparaisse! Il marche, bancal, déjà, puis se met à courir. Il naît de cette femme qui porte le temps entre ses cuisses et tient la vie dans sa voix. Elle a tenu parole. Il naît de la promesse qu'elle lui a faite. Promesse de louve de mer. Loin, la peur, loin, je nais. Tu l'as dit, dans tes mots le refuge, dans tes mots le monde qui s'ouvre et m'attend. Dépêche, vite cours, elle a dit, la mer baigne de sueur, la mer sourire. Elle a dit vite, et je regarde tout, je respire, tout, de gauche à droite, bas et haut, faut que ça urge là partout autour de moi. Pas vraiment capable d'attraper, mais ça va venir. Apprendre, marcher, courir même. Pas le temps du combattre, pas le temps des hésitations, des premières dents qui poussent, qui tombent et qui repoussent. Faut passer tout ça. Regarde grand, tant de gens, de toutes formes, tant de vies différentes. Chacun sait bien qui il est, mais sauf pas moi. Pas le temps de téter la mer. Je vais mordre les seins du monde pour que ça sorte plus fort à pleine giclée. J'en veux tout. Vite, vite. Boire encore. Ni plus rien voir, ni sentir, c'est trop dur d'attendre. Nous allons fermer les yeux, danser, nous perdre dans une fièvre qui éloignerait de nous tout le reste. Nous allons que cesse. Tenir le corps à distance, nous allons chahirer. Perdre connaissance, mais nous ne pourrons pas. Nous ne pourrons pas. Il n'y a plus d'insouciance, le monde a déjà commencé à disparaître. Il ne ressemble plus à ce qu'il était. Beaucoup ont quitté leur travail, tout commence à dysfonctionner. Les avions ne décollent plus, les trains sont de plus en plus incertains. Le magasin ferme, on n'arrive plus à se provisionner, plus personne n'est à son poste. Nous voyons bien ce qui arrive dans nos objectifs. Alors oui, il ne reste plus qu'à boire. Nous assommer pour effacer ce qui vient. Alors boire, moi aussi. Je casse la tête pour sentir le feu dans les veines. Ça marche, ça ouvre encore plus grand tout ce qui m'attend. La tentation de la sauvagerie s'empare de nous! Jamais fatigue, je danse avec vous, avec tout. Ne vous inquiétez pas. Le monde brille, ça j'aime. Les lumières, le rire mélangé, la sueur sur le corps des femmes qui émonte le regard et qui brûle tout d'envie de crier. Ça j'aime, jamais fatigue. Je t'ai
retrouver. Tu danses avec les autres. Tu es nu. Je te vois jouir sur leurs mains, leurs bouches. Tu es agile, joyeuse. Je n'avais jamais vu autant de choix auparavant, toi. Je pourrais me joindre à vous, moi aussi. Danser, caresser les corps qui t'entourent. Pourquoi pas? Je m'approche. Tu me vois. Tu reconnais dans mon regard ce qui t'attend. Tu sais que je suis venu pour ça alors que je ne sais pas moi-même. C'est ta peur qui me fait comprendre que je suis venu te tuer. Ah! Courir ne sert à rien! Crier non plus! Ah! Je te rattrape! Ah! Ah! Il te traîne! Ah! Ah! Il te plaque au sol! Ah! Ah! Je sais que si tu voulais parler, tu me demanderais pourquoi. C'est simple. Je veux tuer. Oui. Et que ce soit toi. Tuer. Puisque plus rien ne compte. Ah! Ah! Tu te débats. Ah! Mais je découvre que je peux contraindre ton corps. Étouffer tes sursauts. C'est si facile. Il suffit d'appuyer. De serrer. Je ne te lâche pas. Ah! C'est moi! C'est moi! Le dernier visage que tu verras! Tu meurs! Tu meurs! Et le monde continue de danser. Je le vois. Tuer. Puis sourire. Puis s'en aller. Tout a été si vite. Il laisse derrière lui ce corps, sans honte, sans tenter de dissimuler ce qu'il a fait. Elle gît là, à terre. Monte sur nous. Dans les derniers instants, il fallait rester droit, mais nous cédons à l'ivresse du saccage. Honte sur nous. Les corps doivent être enterrés. Sans cela, le monde sera à l'envers. Que tout soit sur le point de disparaître n'y change rien. Les corps doivent être enterrés. Grande faute. Tout devient laid. Alors je m'approche et je la prends dans mes bras. Maintenant je crie pour célébrer mon règne issu de la sauvagerie. J'ai tué. J'ai tué. Il n'y a pas de châtiment. C'est ainsi que le monde va finir. En se mangeant lui-même. Tu peux savoir. Est-ce cela que nous apprenons dans ces derniers jours? Ce que nous sommes vraiment? J'aurais bien aimé descendre dans la rue, la promenade. Mais je suis fatiguée. Est-ce que c'est comme ça que je fais passer mes dernières heures? Dans la fatigue. Chaque geste devient absurde, inutile et triste. Se lever, manger, se doucher, sortir pour aller. Tout me pèse et me paralyse. Tout devient encombrant. À quoi bon? La question prend possession de moi. À quoi bon tout le temps? Je dois tout savoir des bouts de vie. Tristesse, mélancolie, lenteur qui rend lourd. Ça fait partie du tout. Je dois connaître tout ça, l'un et l'autre. La joie, la peur, le vagarème de vie, tout. Le lit? C'est toi qui choisis. Et toi? Qu'est-ce que tu veux? À tes côtés, ça ira. Je pensais devant la fenêtre. Pendu? Pendu, non mais vraiment non, pas pendu. Côte à côte, assis à tes côtés. Je mets les fauteuils alors. Comme ça, c'est bien? Tu vois toi? De quoi? La ville en bas.
Oui. Rapproche-toi, je veux pouvoir te tenir la main. Où est-ce qu'on peut poser les verres? Sur la table basse. Rapproche-la. Comme ça, c'est mieux. S'il te plaît. C'est moi qui commence. D'accord. Et ma main dans la tienne. Toujours. Maintenant? Oui. Tiens, ton verre. Merci. Enfin, je veux dire, merci pour tout. Lorsque je suis arrivée, j'ai vu que vous étiez là, vous aussi. Ça m'a fait du bien. Je n'étais pas la seule à n'avoir rien trouvé d'autre à faire. Retourner au bureau, comme un bon petit chien qui n'arrive pas à quitter sa niche. Cet instant, j'apprends qui je suis. Et c'est peut-être de cela qu'il s'agit. J'apprends que je suis faible. J'apprends que je n'ai pas l'ampleur de mes rêves. Et la colère monte en moi. La colère de n'être rien et de mourir lâchement. Barre de fer. Je sais pas pourquoi je dis ça. Barre de fer. C'est ce qui me vient à l'esprit. Cette phrase me réveille. Barre de fer. Je vais le dire aux autres. À vous, je sors. Peu importe si vous me suivez ou pas. Peu importe si cela vous effraie ou vous enthousiasme. Barre de fer. Dans la rue, je casse tout. Je casse les voitures, les vitrines. Il faut pas que le monde s'en tire ainsi. Barre de fer. La colère monte en moi. Je ne pensais pas qu'elle était si grande. Barre de fer. Dites-le avec moi. Barre de fer! Barre de fer! Je le prends le mot et le répète! Il me plaît! Il me plaît! Barre de fer! Corps sanglant! Rien ne nous arrête! Il est temps de jouir! Le monde est devenu fou. Mon enfant, où que tu sois, m'entends-tu? Va, fils, il te faut faire vite. Pose des questions, caresse des visages, embrasse des lèvres. Fais-toi mal, tombe puis relève-toi. Va, fils, il te faut tout essayer. Frappe dans tes mains. Regarde les étoiles. Ris simplement sans y penser. Enivre-toi de la fièvre des eaux. Mange, bois, sois généreux. Garde ton appétit de tout. Va, fils, dépêche-toi. Dans les rues, il y a des corps affalés, endormis ou dans un coma profond. Des hommes en pleurs, des femmes qui titubent, des bouteilles vides par milliers. L'image d'un chaos fatigué. Je creuse. Je n'écoute pas ma fatigue. Je creuse pour que la femme assassinée soit à l'abri avant la fin de tout. Il me semble que c'est la seule chose qui soit juste de faire. Et puis, une fois que je l'ai mise en terre, je continue. Je fais un autre trou. Il sera pour moi. C'est ici que tout s'arrête. Les morts m'entendent. Ils me demandent ce que je fais. Je leur dis que tout s'achève. Qu'il n'y aura bientôt plus personne pour venir nettoyer leur tombe, honorer leur mémoire, se souvenir de ce qu'ils furent. Je les entends trembler. Je ne pensais pas qu'eux aussi pouvaient avoir peur. Je creuse. C'est ici que j'attendrai la fin, avec le plus de terre possible, pour me recouvrir. Je serai le dernier enseveli. Barre de fer. J'écoute tout faire. Tout qui se maudit soit ce monde qui ne nous a jamais compté. Barre de fer. J'ai encore tout de tout prendre, de tout renverser. De taper la porte.
assez avec habileté, non. L'heure n'est plus au pillage. Je veux juste le laisser traîner derrière moi comme un corps vaincu. Pillez mon bijou portefeuille! Je veux que les rues sautillent de notre colère! Mon enfant, où que tu sois, m'entends-tu? N'aie pas peur si le monde crie et se tord. Je suis là, ta voix de mère te protège. Va, cours, vis, dépêche-toi. Je sais que c'est mieux que tu cours jusqu'à la dernière seconde, que tu cours de vie, de joie, de grand appétit. Le monde est si vaste, mon fils. J'ai mal de tout ce qui ne t'est pas donné, mon fils. Prends, cours encore jusqu'au bout. Cours vite. C'est ta mère qui te le demande, ne t'arrête pas! Et puis, soudain, tout cesse et se suspend. Ceux qui cassaient les vitrines arrêtent de le faire. Ceux qui se cachaient relèvent la tête. Il ne reste que quelques minutes. Mais malgré la peur, nous voulons voir. Malgré nos jambes qui tremblent, nous voulons faire face à ce qui vient. Ils arrivent. Les dernières, toutes dernières minutes. Les toutes dernières minutes de l'humanité. Et puis, tout se distend. Les regards que nous échangeons ont la beauté de l'éternité. Les gestes prennent un sens puissant. Saisir une main, réconforter celui qui pleure à vos côtés, fermer les yeux, ou les ouvrir pour les toutes dernières minutes. Votre regard me plaît. Vous me regardez de la manière dont j'aurais aimé tous les hommes là. Vous pourriez m'aider? Je cherche... En fait, je ne cherche rien. Pardon. Je voudrais trouver... C'est pour bientôt. On dirait qu'il n'y a plus tous les mois. Vous comprenez quand on parle? J'ai l'impression avec vos grands yeux que, je sais pas, il y a quelque chose d'étrange. C'est beau. Quelque chose de grand au cœur. Vous non plus, vous n'avez pas vraiment commencé à vivre. Je crois que j'ai peur. Je suis terrifiée. Être seule là pour ce dernier moment, c'est pas ce que je voulais. Je dois vous paraître ridicule. Il nous reste si peu de temps et moi je parle, je ne fais que parler. Je voulais pas prendre ma montre ce matin. Je voulais pas, je me disais c'est mieux de ne pas savoir. Mais je regrette maintenant parce que j'ai l'impression que ça peut arriver à n'importe quel moment, me couper en plein milieu d'une phrase. Ce serait si bête. Je suis si bête. Est-ce que vous voulez bien rester avec moi? Me prendre dans vos bras? Est-ce que vous voulez bien m'embrasser? Me faire l'amour si nous avons le temps? Quelque chose commence. Au moment où tout s'arrête. Est-ce que vous voulez bien? De toi, fille de dernière minute, je vais tout manger. Tout caresser dans le temps qui nous reste. Tu trembles de jouir et moi de toi. J'adore. Que ça finisse et que ça dure en même temps. J'adore. Ceux qui chantaient, ceux qui priaient, tout le monde sort, comme s'il fallait être dehors pour pouvoir lever la tête vers le ciel. Qui sait d'ailleurs si c'est bien du ciel que cela viendra? Personne ne sait où regarder, ni ce qu'il faut attendre. Les minutes passent. Les rues scintillent de bris de verre, de bouteilles cassées,
C'est presque beau. Les gens se sont regroupés, se tiennent dans la main. Vous pensez que cela fera mal? Beaucoup répondent que non. Disent que cela ira trop vite, on ne sentira rien. Mais qu'en savons-nous au fond? L'humanité est comme nue, en attente surtout. Pensez qu'il aura eu le temps? Sûrement. Les bébés cessent de pleurer. Les oiseaux de voler. Tout le monde attend. Vous pensez qu'il aura eu le temps de vivre un peu, de voir quand même? Sûrement. Les foules, des villes, du monde entier se rassemblent. Et puis, comme une sorte de réflexe, comme si nous avions envie de montrer que nous n'avions plus peur, que nous étions prêts à faire face, nous nous mettons à compter. 9, 8, 7, 6. C'est absurde et beau à la fois. Les dernières secondes de notre monde. 5, 4, scandés une à une, par des millions de voix, qui veulent juste résonner une dernière fois avant de s'éteindre à jamais. 3, 2, 1. Les secondes passent. Personne n'ose bouger. Nous attendons. Les yeux fermés, les poings crispés, cela va venir. Silence. Grand et long silence. J'hésite. Rien. C'est long d'attendre de mourir. C'est long. Le couperet qui ne tombe pas. À moins que nous nous soyons trompés. Chaque seconde nous fait croire à notre erreur. Chaque seconde, l'espoir plus fort de vivre. Rien ne bouge. Rien ne brûle ni ne s'ouvre, alors lentement. J'ouvre les yeux. Nous sommes tous suspendus. Rien. Longtemps, rien. Et puis lentement, avec précaution, La première chose à laquelle je pense, c'est que si le monde ne meurt pas, je vais avoir un fils. Tout sera nouveau. Si le monde ne meurt pas, des jours entiers s'offrent moi pour être mère. Retrouver la lenteur de cet apprentissage. Revoir mon fils sorti trop vite qui court loin dans le monde. Chercher à tout voir, à tout goûter. Peu importe sa taille, peu importe les mots qu'il articule déjà, je jouerai à tout recommencer. Je le prendrai dans mes bras. Et qu'il déborde de son droit d'adulte ne changera rien. Je vais tout comme s'il venait de naître. Je le bercerai, je lui chanterai ses premières petites, je le ferai téter à mi-sein. J'ai été volée. On m'a pris les premières heures lentes de la mère à l'enfant. Ce temps suspendu où une mère berce son fils, le caresse de son odeur. Je veux les récupérer. Je veux retrouver la lenteur de cet apprentissage. Je veux la lenteur des jours, le sommeil agité, la fatigue traversée d'inquiétude. Si le monde ne meurt pas, je veux tout recommencer. Toujours rien. Est-ce possible? Comme c'est doux. Nous allons vivre. Le temps est à nouveau infini et nous sommes riches des milliers de jours, des milliers d'avenirs. Est-ce possible? Si le monde ne meurt pas, laisse-moi te le dire. Tu es belle. D'apocalypse et de joie retrouvée. Tu es belle. Avec ta colère qui fait naître des enfants géants. Et ta douceur qui veut rattraper le temps. Tu es belle avec ton fils qui ne tient plus dans tes bras. Je t'ai vu au moment de mourir. Et tu ne pensais qu'à lui. Qu'à sa course. Qu'au bonheur que tu lui souhaitais malgré le peu de temps qu'il restait. L'apocalypse nous a offert l'un à l'autre. Si le monde ne meurt pas, tout va reprendre, mais moi, je veux rester tout près de toi. C'est comme de s'éveiller devant un jour nouveau. Tout semble possible. Tout se détend et nous respirons grand. Nous allons vivre et ça fait sourire les passants. Vous pensez que ce qui nous a été volé va nous être rendu?
Je respire. Moi pas. D'un coup, tout réapparaît. Les fauteuils, la fenêtre, et toi, à côté de moi. Je t'entends, mais je ne te vois pas. Pauvre amour, tu es morte? Que dis-tu? Tu es morte? Je sais. À toi? Et puis les scientifiques parlent à nouveau. T'expliques qu'ils ont trouvé. Il se passe bien quelque chose. Tout vient du centre de la Terre. Le noyau a ralenti. Il vient même de s'arrêter. À cet instant, je sais avec certitude. Je ne redeviendrai pas celle que j'ai été. Le monde s'arrête sous nos pieds. Est-ce possible? Au centre du globe, le noyau s'arrête de tourner sur lui-même. Est-ce dans la nature des choses ou le signe d'un profond dérèglement? Chaque nouvelle information apporte 1000 questions. Les scientifiques poursuivent leurs recherches et finissent par trouver que le noyau va bientôt repartir. Mais dans l'autre sens. Étrange balancier des astres. Mystère de tout ce qui vit, obéit à des lois inconnues et nous rend si petits. Qu'est-ce que ça change pour moi dans un sens, dans un autre? Je veux pas savoir comment tourne le monde. Je veux juste vivre, c'est tout. Mais elle a raison. Oublions tout ce qui nous a fait trembler. On veut juste fêter la vie qui continue. Ouais! Je sens, ça tourne. Dans un sens, puis dans l'autre, on perd l'équilibre. Je sens, tout bouge, des chahutes en moi. Allez, viens! Allez, Thibaut, c'est tout tourne! Allez, viens! Je t'ai rencontré au bord du précipice, mais il fallait faire vite! Et maintenant, nous allons nous aimer à loisir! Viens, je te dis, dansons nous aussi! Nous sommes jeunes et sommes les plus cruels de l'être! Le monde est à nous! Je vais te manger! Mon corps te semble petit, mais tu te trompes! Il te faudra des mois! Des années pour le découvrir. Allez, tu es long et si pâle tout à coup. Dépêche-toi. La vie est là. Tu ne la sens pas. Elle nous caresse, nous épuise, elle nous fait chavirer. Arrête, lâche. Je veux plus. Première fois depuis le temps que je suis né. Première fois, je suis essoufflé. Attends. Je dois respirer. Allez, nous allions mourir et attendre de vivre maintenant. Souffle court, coupé. Ça fait mal. Respirez. Revenir à la vie. Reprendre le cours des choses là où on l'avait laissé. Remettre son vieux costume de vie. Reprendre le fil. Est-ce que tout va être semblable? La vie d'avant comme celle d'après? Et si ce qui commençait, c'était le monde à l'envers, tourner dans l'autre sens et découvrir une nouvelle façon de vivre? Pourquoi est-ce que je me suis réveillé et pas toi? C'est mieux comme ça. J'ai pris les médicaments. Le même nombre que toi. Je n'aurais pas supporté. J'ai tout fait comme on avait dit. Je sais. Je ne t'en veux pas. De quoi suis-je puni pour devoir continuer sans toi? Je pensais être fort, capable de poser à tout ce qui m'entoure un sourire carnassier.
Je reviens, regarde, sur ta tombe. Je n'arrive pas à t'oublier. C'est toi qui me tues. À chaque jour qui passe. Lentement. Patiemment. Parce que je me rends compte que je ne sais pas ce que je suis sans toi. Le sang sur mes mains, c'est la seule chose qui me reste de toi. Et cela ne me quitte pas. Tu l'as saccagée pour qu'elle ne soit à personne d'autre qu'à toi. Et elle est là maintenant. Elle ne dit rien. Elle pèse. Le monde à l'envers, c'est celui où tu plies. Je sais, silence. Je sais. Je sais. Je ne me défendrai pas. Pardon. Je n'ai que ce mot pour exister le monde à présent. Pardon. J'ai tué. J'ai tué, ne sais plus que faire de moi. Tu resteras là, à la merci du vent. C'est bien. Frappe. Je frappe. Encore. Je ne m'arrête plus. Je frappe avec la pelle. La même qui va servir à creuser la tombe de celle que tu as tuée. Je frappe. Tu ne sais pas te défendre, ni même de te protéger de mes coups. Tu tombes. Sans crier. Un mort pour un mort. Je n'ai provoqué une honte. Aucun regret. Tu chies à mes pieds. Je sais que je vais te laisser là, avec le sang qui coule. Hors de toi. La seule idée qui me traverse, c'est que le sang de cette vengeance vient de baptiser le nouveau monde. Je suis venu te le demander. Dans le plus grand secret entre toi et moi. Loin de la mer qui tremblerait, la seule question que je vais poser. Hé! Je sens quelque chose. Ça court en moi, ça s'arrête pas. Et je te demande à toi, avec tes instruments, tes livres lus, tes années de travail penchées au-dessus des corps qui souffrent, de me regarder de haut en bas et de me dire, en tout grand secret, ce qui se passe dans ma machine à chair à moi. Je le fais. Je me penche sur tes yeux, écarte tes paupières, te demande d'ouvrir la bouche. Je le fais. Je prends ta attention. Je te demande de courir et de respirer grand. Je compare les chiffres. Je te pèse, t'examine. Et tandis que je cherche, je sens qu'il y a quelque chose. Je ne sais pas comment l'expliquer. Je ne sais pas encore ce que je vais trouver, mais je sens que quelque chose est tapis là, en toi. Et je suis triste. Si triste que ce soit à moi de te l'annoncer. Ça ne va pas? Il y a quelque chose qui a changé sur ton visage. Comme une frayeur qui n'était pas. Je vieillis. C'est normal. Non, je vieillis à toute vitesse. Au même rythme qu'avant. Je le sens en moi. Ça continue. Tout continue. Au même rythme qu'avant. Il a dit qu'il avait jamais vu ça auparavant. Je suis né pressé parce que le monde allait finir, mais ça s'arrête plus. Les chiffres ne mentent pas. Les mesures sont sans appel. En une seconde, une semaine. En une minute, une année.
La vie à toute vitesse. Je t'entends, mon fils, qu'y a-t-il? Qu'est-ce que tu dis? Tu vieillis? Je ne peux pas croire cela. C'est ma faute. J'ai mis toute ma colère en toi quand tu es né. Mon fils, est-ce que c'est moi qui fais de toi un enfant qui se consume à toute vitesse? Vous pensez que c'est possible? Ça veut dire bientôt plus vieux que moi? Et après? Après, rattraper ceux qui sont plus âgés, oui. Et toutes ces gamines derrière moi. Le monde à l'envers. Qui s'agite et repart. Le fils qui devient plus vieux que la mère. Ça veut dire tracer une vie de toute vitesse, qui durera rien qu'un peu. Où vas-tu? Reste! Où vas-tu? Tu peux me raconter? Bon. Ils vivent, Ils encore? ils vont, viennent, pour, s'agitent à nouveau. Ils ont oublié ce qui leur a fait si peur. Tu ne dois pas leur en vouloir. Ils ne m'intéressent plus. Je n'en fais plus partie. Ce n'est pas vrai. Je n'ai plus la force, ni d'arrêter, ni de continuer. Faut bien que tu trouves pourquoi tu es encore là. Maintenant, chaque minute, chaque seconde passe et ne revient pas. Alors tant pis, je vous quitte. Je suis celui qui ne vit les choses qu'une fois. C'est ma courte vie et je suis essoufflé. Alors, je vous laisse. Je voudrais prendre des voitures, des bateaux, des trains parce que je sais que la vitesse me ressemble, mais je sens que j'y arriverai pas. Trop fatigué déjà. Je regarde les visages de ceux que je croise. Tous si jeunes et pourtant nés avant moi. Je voudrais encore et toujours me frotter à eux. Prendre tout ce que je vois, tout ce que j'entends. Je voudrais qu'on me dise ce que c'est de vivre. Parler, sourire, me battre, veiller toute une nuit, courir. Tu te reconnais, toi? C'est le visage dans tout ce qui a été déréglé. Mais va-t'en! Tu n'as plus rien à faire parmi nous! Le monde tourne à nouveau et on veut plus de toi! Regardez méchamment. Qu'est-ce que vous craignez de moi? Déjà je brûle, déjà je meurs. Vous vous souvenez pas que vous étiez comme ça hier, sur le point de mourir? Éloigne-toi de nous! Éloigne-toi! Ta naissance était une erreur! Je reprends ce vieux mot et je le brandis à nouveau contre toi! Barre de fer! Cycle du temps tordu! Barre de fer! Va-t'en, place nette! L'erreur doit disparaître! Courir. Laissez la meute derrière moi. Allez loin vers des terres qui ne me connaissent pas. Ah, adieu tout le monde. Adieu tous ceux que j'ai vus. Est-ce que toi, fille de dernière minute embrassée d'amour urgent, tu viendrais avec moi? Ce n'est pas beau, mais je vais le dire. Non! Non! Je ne viendrai pas. Je ne suis pas celle-là. J'ai embrassé le monde au moment de mourir, et c'était toi. Et je l'ai fait avec sincérité et passion. Mais je ne suis pas celle qui t'accompagnera dans la vieillesse. Ça voudrait dire ton dos qui se voûte, tes mains ridées sur moi, tes cheveux qui tombent. Je ne sais pas faire ça. Je veux vivre, courir, trébucher, me relever, courir. Pas marcher tout doucement à côté de toi en te tenant le bras.
corps nouveau. Attends. Tu peux ne pas comprendre, ça n'a pas d'importance. Tu peux me cracher dessus, tu peux dire que je suis cruelle, ça n'a pas d'importance. Alors, je pars. Tout reprend. On nous dit qu'il faut passer à autre chose. Nous le faisons. Aller de l'avant, penser à demain, rattraper le temps perdu, ne pas avoir honte d'oublier hier. Et nous le faisons. Le monde impose son rythme. Cela nous fait du bien. C'est si bon de retrouver la monotonie des jours. Je veux des routes, des trains, des heures à marcher, des heures à observer le visage de ceux qui passent. Ne me parlent pas, ne me connaissent pas. Fini l'application d'être celle que je ne suis pas. Fini le bureau, les colères, le réveil du matin et l'angoisse de bien faire. Je me sépare de vous, de tout ce que j'ai été. J'ai réussi la fin du monde à avoir fait voler ma vie à l'éclat. Je veux poursuivre mon chemin. Ah, malgré la fatigue. Dépêche-toi. Courir. Marcher, marcher. Un pas après l'autre. Marcher, effort de vie. Traverser des villes nouvelles. Et traverser 2 jours, 2 nuits. Sans s'arrêter. Je suis jamais allé aussi loin. C'est comme si chaque pas que je faisais m'offrait un monde nouveau. Puis pour la première fois, je vois un port et reste interdit. Ça j'aime, je me dis. Ça, si je pouvais, je pourrais y vivre. Chaque minute scintille comme de l'eau ici. Et des milliers d'histoires se croisent dans un bruit de départ. Ça j'aime. Une ville en sueur, lumière de nuit, travail, cargaison, commerce. Ça j'aime. Je ne veux rien rater de ce que je vois. Mais je sens mes forces qui faiblissent. Ah, le corps coupé en deux. Le corps comme une éponge. Ah. Les jambes se dérobent. Il n'y a plus de sang dans les... Je tombe. Je le vois à quelques mètres de moi. Je t'effondre. Le monde ne le remarque pas, il continue à courir, s'agiter. Cela fait longtemps qu'il ne se suit plus de nous. Je m'approche. Tu es au sol. Je sens tout de suite que tu me ressembles. Toi aussi, tu es oublié de tout. Est-ce que tu me vois? Qui es-tu? Je venais prendre un bateau, mais j'ai renoncé. Pourquoi? Si je pouvais, je l'aurais fait, moi. Le monde n'est pas fait pour moi. Tu me regardes bizarrement. Comment t'appelles-tu? Je ne sais pas. Ta mère ne t'a pas donné de nom? Elle n'a pas eu le temps. Tous les mères baptisent leur enfant. Elle a dit d'abord colère. Puis ensuite, lorsque tout allait finir, elle a dit vite, dépêche-toi. Alors je m'appelle peut-être comme ça, vite, dépêche-toi. Ensuite, elle a pleuré, puis elle a dit pars. Je crois qu'elle avait prévu un nom, mais elle n'a pas eu le temps de me le donner. Tu vas revenir. Pourquoi? Человек не может помогать понимать. Chèvre. Famille. Opinion. C'est opinion. Un homme ne peut pas mourir sans avoir été nommé. Chèvre, famille.
Yanni, le voyage à peine commencé déjà termine. Tu m'aideras? Appuie-toi sur moi. Suis-je vieux? Où m'emmènes-tu? Dans les bras qui t'attendent. Entends-tu, mère? Je reviens. Ne me regarde pas ainsi, en plissant des yeux, comme si tu ne me reconnaissais pas. Au fond de toi, tu sais bien que c'est moi. Mais tu as peur de ce qui vient. Je comprends, ne t'en fais pas. J'ai tracé une vie de toute vitesse et c'était bien. Je suis revenu parce que tu as oublié de me donner une chose, mère. Une petite chose que tu as oublié de me donner. Qu'est-ce que c'est? Un mot. Je te demande pardon, mon fils. Tu reviens à moi après un si long voyage, mais comme tu es vieux, je te prends dans mes bras et sans ta peur d'enfant. Pourquoi le monde te laisse-t-il partir avant moi? Pourquoi n'a-t-il pas disparu tout entier quand il le devait? J'avais réussi à te donner naissance. J'avais réussi à faire ce pied de nez à la mort. Tout pouvait finir. Tandis qu'aujourd'hui, tu es seul à mourir et c'est cruel. Pourquoi? Si, je pleure. Avec des larmes, des cris, des silences épais. Je ne ferai plus que pleurer. Nous avons passé si peu de temps ensemble pour cette vie pressée. Déjà, tu trembles et deviens pâle. Tout va si vite. Je suis là, mon fils. Je suis ta mère. Il n'a servi à rien, ne t'a protégé de rien. Est-ce que tu m'entends? Je me penche à ton oreille et te murmure ton prénom choisi. Rien que pour toi. Le monde ne le sera pas puisqu'il te laisse partir sans te regarder. Tu souris, il te plaît? Ça y est. Je le sens. À peine ai-je dit ton nom, tu meurs. Qui peut supporter cela? Recueillir dans ses bras les derniers souffles de l'enfant que l'on a porté. Je voulais la vie pour toi, longue, riche, pleine de fracas et de joie. Je voudrais te prendre dans mes bras, prendre ta place, mourir à ta place. Je voudrais te caresser les cheveux, te murmurer des mots que seules les mères connaissent et qui protègent de tout. Mais il est trop tard. Mon fils. Oh, tristesse des vitraux courts qui rayonnent un instant et s'évanouissent en plein éclat. Il est mort! Nous restons immobiles, assommés de peine. Le monde, lui, continue, c'est insupportable. Elle et moi, nous voudrions que tout s'arrête. Fin du monde pour tous, à la hauteur de notre peine, mais tout continue. Déjà, les gens passent, se lèvent, demandent pourquoi elle pleure. Je sais que nous ne nous relèverons pas. Elle va s'attacher à sa peine, comme on s'attache à une pierre pour se noyer, puisque tout ce qu'elle désire à cet instant, c'est que le monde brûle, puisqu'il ne partage pas sa peine. Je comprends maintenant. C'est pour cela que j'ai duré. Pour être là parmi vous, et porter l'innocence en paix. Les tombes ne doivent pas rester vides, ni les morts vagabonds. Il y a ce trou que j'avais creusé pour moi, à l'heure où tout devait disparaître. Je pourrais le reboucher, pour attendre que ce soit bien à moi de mourir, pour me coucher dedans avec mes dernières forces. Mais un homme ne doit pas creuser sa propre tombe. Laissez-moi faire cela. Un homme doit être soulevé, nettoyé et salué par ceux qui restent. Il y a cette tombe déjà creusée, et je me trompais en pensant que c'était la mienne. Je vous l'offre. Je suis celui qui a creusé pour vous. Et que je n'ai jamais croisé votre fils ne change rien. Je me souviendrai de lui. Je le déposerai en cette tombe, et le monde en sera soulagé. Car c'est ainsi que les hommes doivent finir.
J'allais aider à le soulever, le porter et le déposer délicatement. Mais c'est alors qu'il s'est mis à bouger, le fils, pressé de vivre. Regardez, tout doucement, il se lève, comme s'il voulait échapper à sa tombe, et il parle une dernière fois. Une vie courte, comme un brouillon. Les paysages qui changent à chaque coup de vent. Les heures qui ont la beauté fragile. J'aurais aimé tout revoir une seconde fois, Et l'amour aussi, mais je m'évanouis dans le bruit que fait le monde. dans les voix que je laisse derrière moi. C'est bien. J'ai ce nom que je serre tout fort, Mais que je serai le seul à connaître, et qui m'a été donné. preuve que j'ai été. Ce n'était pas rien. Quelques instants sur terre, Mais j'ai senti, ça frappe de joie, de soif, la vie. et les secousses dans les veines, je les emmène en tête aussi longtemps que ça pourra. Sans crainte, sans hargne de rester. C'était juste mon tour de voix. Et le monde continue, Grondement des montagnes qui s'avancent avec lenteur dans les jours de demain. au ciment des forêts, qui font tanguer le ciel avec des bruits d'océan, de ci, de là, Mystère de la planète qui s'arrêtera peut-être à nouveau, pour que ça tourne, dans un sens, puis dans l'autre. inversant le cours des fleuves et l'âge des hommes. Peut-être, Les oiseaux nous diront de voler. les poissons nous guideront vers le cœur battant des mers où naissent les vagues et les courants. Peut-être, Les qui sait. visages En gros, à nouveau des sourires, peut-être, qui sait. La trace, c'est notre destin. Puis le vent, puis plus rien. Tout se nourrit et s'entremêle. J'étais si pressé. Courir à 1000 allures, embrasser tout goulûment avec mes mains, avec mes yeux. Et maintenant l'éternité, si petite puisqu'elle n'a pas d'odeur. Je suis né d'une voix, simple petite voix, qui a dit « Vie, Vie ». et le silence est là. Il ne faut pas le faire attendre. Il recouvrira mon nom. Pas de crainte. Il vient avec la nuit. C'est bien. Ça, Ça va. Et les étoiles déjà, qui savent que nous ne sommes rien. et qui sourient pour faire briller l'obscurité. Ça j'aime. Ça, Ça j'aime. Merci beaucoup, Edmond. Merci à la régie. Merci Élise. Merci beaucoup, Olivier.